Bon, pa tur esnan ku ta sigui Energia, e luna aki tabata un luna hopi grandi pa mi, nifiká hopi pa mi. No solamente ku nos ta transmití loke ta Kopa Mundial, ma haña e notifikashon ku nos ta transmití mas ku 69 wega tur dia, un promedio di kasi 2 ora i algu tabata e transmishonnan aki. El a duna nos tambe e motivashon pa nos por a transformá, entre otro, Kaya Kòrsou, ku boso por a mira un video tambe ku nos a krea pa esaki, pasobra Kòrsou tambe a partisipá den Kopa Mundial 2026 i nos yega na final. E final ta toch bo ta bai sinti un bashí, entre otro pa nos ku a duna tur esakinan di nos parti huntu ku Energia, entre otro riba ruta pa Mundial, yega na Mundial, anto ku awor aki ta final di Kopa Mundial, gradisiendo tur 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 hende ku a sostené i skucha, gradisiendo tur esnan ku a mira tambe e programanan di riba ruta pa Mundial. Anto ku mi no ta kere esaki ta bai bira último, mi ta kere si mas bien ku nos ta bai traha pa asina por duna mas di loke ku Boneiru ta deseá, anto manera ku por a ripará ku Boneiru ta deseá di, entre otro, mas di loke ta deporte. Ta un proyekto ku nos a plania huntu ku kompañero BC, ku ora ku el a aserká mi, puntra mi: "Chio, kiko bo ta pensa pa nos transmití e Mundial?" Mi di kuné: "Ya, problema no ta." Mi di kuné: "Radio." Ora e di ku mi: "No, nos a kombersá ku Ramses Brizi." I ya, den promé Ramses a twijfel nog tiki sin aki, pero despues ku for e kos a kohe su drive, el a mira tambe e seriedat tras di nos ponensia, lokual nos a trese dilanti, i asina el a bai den e proyekto. Anto huntu kuné, ku boso tambe ere komo Energia Vision, tabata algu grandi kaminda ku nos a pensa riba e idea kon pa nos por trese proyekto aki dilanti den un programa kaminda ku nos ta kuinsa kuné promé pafó riba terenonan di futbòl, pasobra ta kosnan ku nos a evaluá tambe punto promé si nos ta bai na un kaminda òf kualke den studio. Despues di e ruta pa Mundial, nos a start ku e partidonan di Mundial mes na Eden Beach, High Beach, High Beach Club hinana. I ya, awe parando kinan ere ku un satisfakshon grandi, mi ta bisa ku di tur e 104 partidonan, e tabata algu grandi sigur sigur, hopi hopi garganta sigur sigur di BC. Ami tabata tin e parti di analisá mas tantu, pero tòg bo ta papia hopi. Anto ku nos a yega na 69 wega di transmishon. Tabata un eksperensia tòg hopi bon, hopi bon den sentido kaminda ku nos a kuminsá riba, si mi no ta ekiboká, dia 11 di yüni nos a kuminsá riba ruta pa Mundial, programando un situashon kaminda ku Brisi lo bai trese e transmishon di Mundial. Mi ta satisfecho, pero semper tin kosnan ku bo tin ku ahustá, anto tin kosnan ku bo tin ku adaptá semper pa asina ku bo por yega na e mihó produkto ku bo por ofresé.